Hai, rimchaksoa sakantikon da·alni videoni bakona. Da·alde anga na·songna Bajang Chidarini itihasni gimin aganatna am·enga. Bajang Chidariara basakoni aro mai dake ong·baahachim da·alo na·song iako knangna man·gen. Ian Bajang Chidari ong·a. Da·ode ia chidariko NREGS-ni scheme-ni gita name mingna teng tarie on·aha. Golpo ong·ja, ian reality ong·ane. Chengode gari gora dongja, ja·ting tingcha re·e mingana Turako anti bajal cha·ana, aro anti bajal cha·na re·angmiting somoioba aro re·bapilani somoioba, ia chidarioan an·tangtangni misal ra·bagiparangko cha·e mingana neng·takrongachimna. Indake neng·takmiting somoio Bajang minggipa mande saksako matcha chikahana, untalsa da·alona kingking Bajang Chidarikoara Bajang Chidari ine biming mingbaahana. Bajang Chidarini giminde matchotaijok, indiba biap ge·sa dongkua, na·songni mingsingenggipa Tree House Resort. Ua resort-ora lockdown ong·na skang da·al bilsisaba mande sia aro da·an bilsisaba mande sia dakarangko na·song nika. Bilongen viral ong·aha. Aro anga uia saobarangde ia biapni gimin aganritinganirangkoba knaenggen. Da·aloba uano hotel management ong·e kam ka·giparang, jemangan rasi nom·a, rasi chona dakgiparang. Attam rikit rikit mande nikana. Aro mande nike an·tangtangan ga·ake siboka, minit 30 ba kontasa ja·mano mikrakpila ineming kam ka·giparangoni agananirangkoba knana man·a. Ua biapni gimin detail ma·sina sika ong·ode, na·songna ja·skloni sko kambiona agane on·nagipa mande donga, angade ong·jane. Uni gimin na·song ma·sina sikode angna vote ka·bo, vote bang·a ong·ode anga ua mandeona re·angeming sing·sandianiko dakna man·gen. Da·alni history iano matchotaijok, nisoenggipa sakantikon mitela.